Starfsmenn Heiðarsels gerðu sér glaðan dag í tilefni hrekkjavöku og skreyttu kaffistofuna sína ásamt skrifstofu leikskóla og aðstoðar leikskólastjóra. Aðstaðan skreytt á hverri hrekkjavöku en ásamt því mæta nemendur og starfsfólk í búningum. En þetta liður í því að efla starfsandan og þjappa hópnum saman. Á hverju ári toppar skreytinganefndin sig og árið í ári það besta að mati nefndarinnar. Þá mæta starfsmenn einnig með kræsingar sem eru hræðilegar en bragðgóðar. Blaðamenn Víkurfrétta mættu skelfingu losnir á Heiðarsel og spjölluðu við furðuverurnar. Vala, segðu mig, hvað í gangi hérna í Heiðarseli? Það náttúrulega hrekkjavika í gangi og við bara ákveðum það að skreyta bæði kaffistofuna og hérna skrifstofunni á leikskólastjóranum. Og krakkarnir eru í búningum og við náttúrulega tökum þetta líka í búningana. Mér sýnist nú að flesti starfsmennirnir vera bara soldið og linni eins og við segjum á góðri íslensku. Já, við hérna erum bara þannig hér. Við erum bara ólinn ef við tökum ykkur ákvörðun um það, þá tökum við bara ólinn. Þetta ekki fyrsta sinn sem þið gerir þetta? Nei, þetta sennilega í fjórðaskiptið sem við höfum gerðum og við reynum alltaf að toppa ár eftir ár. Þannig, já. Hún frekar hryllileg kaffistofa núna. Þetta töluvert meira heldur en hefur verið gert undanfarin 3 ár? Já, þetta toppurinn. Að okkar mati, heldur við, já. Það þá spurning hvað þið gerir á næsta ári? Það verður bara komið ljós. Það verður eitthvað meira heldur en þetta. Það voru ýmsar furðuverur á ferðinni á hrekkjavöku í Reykjanesbæ og margir tóku þátt í gleðinni. Hús voru skreytt og tóku ungir sem aldnir þátt í því að gera hrekkjavökuna sem hryllilegasta, en gengi var í hús þar sem heimilismenn fengu val grikk eða gott. Víkurfréttir fóru á stjá á hrekkjavökunni og fylgdust með nokkrum hræðilegum verum.